Insan Kamil. Insan Kamil ini adalah buku atau kitab yang tidak boleh kita belajar. Kenapa tidak boleh kita belajar? Insan Kamil ini mengandung banyak makna yang tak cocok bagi kita. Untuk peue tabelajar nyan, geutanyoe kadang seumayang hana beutôi lom. Seumayang hana beutôi, puasa hana beutôi. Nyang tapeubeureh lé. Meunyoe na beureh, mungkin oke lah tapeugah aju Insan Kamil. Ha, Insan Kamil itu kitab buku yang kalau bisa jangan dipelajari karena banyak sekali kalimat-kalimat yang nggak cocok dengan ilmu kita. Ya, terima kasih.